Non abang yo so hem thengsong karlui pang song. Oh, lapu jirpo dambom le angsong hapu liat la. Laso non ta dam la angsong an. Non abang dak karlu lok le ya. Dak angsong damlang ko-an tong dum bene. Oh, kardom kardom lo, lapen pini ke Kangthilangso mate Thong-Nokbe Eco Park along nangkejui. Lasi non nelitum la Thong-Nokbe Eco Park lo lake ya. Ta don duri lo, non nelitum kelut po. Nang-jirpo lo. Lasi neli ko-an tong inut along nam ke-en ma. Lasi nelitum hon details alam pen paklang po mate nangthan po, lasi nangtum langtha. Dak abang ke laso Thong-Nokbe Eco Park along luji pute ta ticket nangpo. Lapen chuno ke banner lo, an tong inut along ke-en ma, lasi nelitum langtha paklang po ne. Visitor entry fee 20 rupees per head. For children below 6 years are free. Boating 25 rupees per head. Ladak abang ke luji pulote 20 rupees per head. Lapen for children below 6 years are free. Mane ningkan 6 pen aber osomar an ke free lo, mane kejoi lo. Lapen boating mane nangtum boat vekji pute 25 rupees per head. Parking tax for two wheeler, two wheeler abang 20 rupees. Lapen three wheeler abang 30 rupees. Lapen four wheeler abang ke 50 rupees. For heavy vehicle 100 rupees labang ke. Labang ke ticket ke-en adim lo. Lasi nelitum non ticket enpo. Non ma ticket en-elo, non kelut pung ke. Lagi ha. Non dam pung ke, lasi nelitum langtha, an pale lang. Non abang dambom don atum ya. Pan lang mepik ya. Ara jirpo lo ya. Hulo ya. Pen lapu abang mir lo ya. Bai ke pur de ke mir si lo. Pen dak abang ke jo. Dak ke boat kevek adim. Chu la boat lo ke ha. Chu la han la. Sami nelitum abang ke pini ke boat abang ke vekvelo. Mo ke price vek thupo. Pini abang ke jui chot. Tak an tong garden lang mi ma pu chethang ong masi. Pini ke Thong-Nokbe Eco Park along lang lo. Mate kejui lo. Lapu tovar lo ya. Non po-an dam la. Pen chu lahai ke boat lo ya, la boat chethabi pute nelong 25. Ya, lam abang the-o ya. Chu dak pun ya. O, po. Chu pun lo hita jut ke. Amir abang ke jo mane arvi jang te mat pan aphu do ite la mane thiru rasan lo. Salam nga aphu mi-o jo. Ai ka. Amir abang sa men chini, amen son son jo, sa me aphu abang mi-o. Er jo. Dui me ai dim ke. Laso tovar abang ke Kangthilangso dam tovar lo. O dampo. O na heloving la Kangthilangso an abang ke. Asu pan la. Dingpik lo ka tovar lo ka. Pen lapu ke boat kevek adim lo. Lapu phesaring son ya. Mir abang pan aphu mi-o lang tema arvi jang jen ma. Yo, peng rora son lo. Non dambom lo. Keng-o jo tovar abang. Ok kui. Ta abang ke ok jok bon jo. Tema ok abang angring do jat, mane ok nangklang son angring do. Jok bon dak abang. Sola pini ya jui mesen ma? Jui mesen. Nanglitum ta vangtha. Jui mepik an. Jui mepik an. Nanglitum ta mo ne ke prek sang ko la boat abang ke vek ko. Pini abang nanglang chola. Lasi nanglitum ta vangtha. Dak Thong-Nokbe Eco Park lo. Non abang dak ne le. Labang e jo, la chu lapu Kangthilangso vang tovar pen vang pute dak isi hem dopo, dak ke kesang sang adim lo. Lapu ta isi dolo kangni adim. Lapen lapu ta isi dolo kangni adim. Dak abang ke la Kangthilangso vang tovar pen lapu vang pute dak kangni adim lo. Jo, dak adim lo ke. Na hem lo ke ha. Lapu ta kangni adim dolo. Lapen lapu ta isi dolo ya. Hala ni lapu ta kangni le ha dak si. Lapen aku abang ke kevang tovar lo. Lasi nelitum video lang bom tha. Tovar yo mane ingthai pik adim abang ke. Nanglitum channel abang subscribe lam pati subscribe ik tha. Lasi nelitum non kevangji anta mesen mesen a video thekpon nangpo. Lasi subscribe abang tin nang lo. So amir ta mepik yo. Amir abang amen chini yo, sitame langme o. Dak pen paphulap lo yo. Amir phu abang ke-er sai de. Lake yo. Pen dak ta le yo. Me o. Pen churu putul he. Langme o yo. Nirpo ta mir aphu me-ong mat kothai pon jo phone pen. Langmesen ma? Oh, langmesen. Jo langmesen ta masi mir abang aning sap ong masi phone pen kothai pon na. Pon ta yo dak amir lo, Santhal amir lo. Pen churu ta le yo. Pen hul ta le. Labang e sunflower kutong pu pon pini yo, kalang labang. Sunflower lo. Kalang lo buka sunflower pulo yo. Ma kali ma? Sunflower abang jo. Arve ajan mat pan me udah lo. Lapen dak ke yo, teplong song si. Mir garden bonai dak ta. Pen dak langmesen jo. Dak abang aphu dolap lo. Ya. Tu lahai na ya. Lapen dak ta lang yo. Mir abang ke garden abang ke. Mane dak ke arve ajan mat mir abang me-ove la. Lapen. Oh, ladak abang ke pini hem thengsong lo ya, chu lake ya. Thengpi angsong si bi la. Ladak abang no parking. Lapen ladak abang no plastic zone. Lapen lapu abang ke. Abang parking zone lo ya. Ko gari motor parking adim lo. Non manghu laso hem thengsong lam lang ya. Non ita arlu pulo si. Non abang yo so hem thengsong karlu abang song. Oh, lapu nirpo dam bom lang song hapu liat lo. Laso non ta dam lang song an. Non abang dak karlu lok le ya. Dak angsong dam lang ko-an tong dum bine. Lo mesen dak abang ke. Lapen dak abang kangni adim abang jo. Thengpi arong si selam nun lo. Lapen ta lo ya. Kangni adim lo. Oh, guys, non abang dak angsong le lo hem thengsong. Angsong abang. Lapen hu lapu arum lo ya. Lapen lapu abang ini abang tovar lo mate don don lo ya. Ya. Labang thengpi lo ya. Laso thengpi arong along si mane laso hem thengsong ta bonai dun lo mate kaselam lo. Hu lapu ke arum lo. Lapen hu lapu ke kejui kelang adim lo mate mir garden lapu abang ke. Non abang ke dampo so hem thengsong along pen. Non dam bom lo ya. Non abang dam bom lo ya, arum kelip lo. Tovar ang ne lo ke. Non abang ke dak Thonglongbi kopak along pen jui dam-et lang-et lo, non ke hem dam pong deng lo. Lasi nelitum channel abang subscribe lang pute subscribe tha. Lasi pini video abang kangton lo. Lasi mo kaprek vlogs tong thuna. Non abang ke pasi kangton lo. Kardom.